Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanmangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Lockdown apor ahut chongdat athai ave pu chinisi Rongkethe ICDS atum pen sanghan kiron pon. Satgaon Assam Gramin Vikas Bank AGVB along social distance maintenance kekhamkhe. Diphu along inut aphan coronavirus avur akeso ke-un, bangso avur kelong abangphu Prem Tamang pusi pangthek pon. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Pini Bokajan Sub Division angkang Rongkhang ICDS Model Center atum pen patirpi ponsi Rongkethe along keduk kelak arat atum aphan sanghan kiron pon. Pini Bokajan Sub Division angkang Rongkethe Balipathar arong along Rongkethe ICDS Model Center atum pen saideng ponsi Rongkethe keduk kelak arat atum aphan sarpi sarpo lapen lo charli mumarso atum aphan sang lapen han ron pon. Edon pen sang linthom lapen dali ilin. Adon aphai throksi kep ra nerkep. Pini Rongkethe ICDS Model Center pen patirpi ponsi Kimiti Pepi worker lapen Bina Ingtipi helper atum pen patirpi ponsi sanghan kiron asai pachun ponlo. Pini bangso asai along kachetongdun Basapi Timungpi ASHA atum pen chetongdunsi pini sanghan kiron asai ingsamjin pen pachun pon. Balipathar pen birta pangdak pon Jotno Sing Bey, News 24 Karbi Anglong. News 24 Karbi Anglong channel pen kepangdak pon atengsi train kacheleng ajok Diphu along ta coronavirus avur inut aphan ke-un. Pini pen Diphu along ta coronavirus avur akeso nang-ingdang pangchengtanglo. Karbi Anglong pen ke bangso avur akeso kelongcheng abangphu amen Prem Tamang Dillai asor pusi pangthek pon. Alanglitum bang 22 pen inut ke COVID-19 positive longloklo lapen alanglitum Chennai pensi kevang lapen train number 06144 a-number alongsi nangkedun puta birta ripdunlong. Alanglitum keso Singhason Hotel alongsi quarantine dobom. Bangso keso test det pen aphi thu Diphu Medical College pen Guwahati Medical College an ponthulo pusi birta longdun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Diphu along COVID-19 positive longdet aphi ta Satgaon along Assam Gramin Vikas Bank atum ke aron patepek asonsi thekponlong. COVID-19 ajoine lockdown phongphli plengdet aphi ta West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Satgaon mate Rong throksi along Assam Gramin Vikas Bank AGVB along social distance aron karkam lake phere meme anpinlo. Corona keso kangdangloklo puta chinilo bonseta labangso arong arat atum ke angthin chepathe thip pen ajok mask mate angho chiphung ape sitame chiphung phesi arleng chepangsam abangsi palithu munaklo. Lake phere meme binonglo. Social distance maintain vek nangji puke kether kehap asonsi tinrong rang sitame labangso aputhak lake kether kehap kali, non kachethangklong akeso corona pen chepangarji aphansi kethanlo. Lasi non ephrang pen ke lahai aron kirim vek nangji akenangsot mate bor-i ponsi kemepo. Dongkamukam pen birta pangdak pon Digonto Terang, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakmi kardom.